Hello, namaskar, kumríksudung appíngkolopé, noluk Ayangnom Mising channel sok, ngo Pornalika bí. Silok video sé ajjoko belegé amyé, ngoluk yanyi ako notunpé dukaném kulila latung, émpila ngo silo prothombar gídung, odokké nang gínam kapí kapín collection míla matun, ok, yerulo gínam kanpuli, odokké línggudo gínam tarok, édé bulum kapí kapín style lok collection langan matun, appíng ngo léngkan pémnam médung. So video sim miss ngopé appíng kabilang, like bilang, share bilang. Aipé aidak, odokké ajjok dam dongém ainé dém gépé lagémna médang ngosin. Odokké ngo prai katobong, odokké nolum supak léngkan pémnam médung, sé bulu dung. Aipé kapodak. Sé bulu 150 dok start dak. Édé ekdom pura appí color dok ilala tung, kanpuli sé aipé kapodung. Odokké sé talang gínam kanpuli, aipé kapodak, sé bulu ngom damyon idak, 100 dok start dak, 150 édémpé. Ngo ako gakalsudung, katak, sémpidak. Talang gínam kanpuli dé. Odokké sé ngokké gal lunam dé. Gamna gínam si. Édémpinanggom design dok collection iladung. Paipé belek belek color dok. Odokké supak ngo linggung gínam akonniko léngkan pémnam médung. Katok supak Lígang tu kérang ikabo, Lígang tu sémpin color dém gairuna. Yakan luna. Appí Bihu kídí génai na sémpin color kídí sim. Aipé kapodak gémul egeria kídí do. Aipé kalíkta. Odokké ajon kídí nolu kanang dumapé comment alang aku kapodung kapaman. Like kosin mobilang. Odokké ngo ngokkédém babit pak suge kena semua aku gakar gedungku. Nolum gaka bidung belek kídí dém. Kanpuli rungom mulek suku kubong kasin. Ngok gínam si kapodang kapon apa comment alang sé dukani dé. Odokké sé dukan so appí gínam démé paipé. Ming moyol sunam dok dori, dimin mosunam dok dori, gínam bomnam blouse, egeria, sweater. Already iyat appí muluk lala tung dukan si ajjo kintu bostu appí manam paipé. Sege lagimílo ngo. Odok supak ngo yanyi pé ako ngom gakame undung. Odok ngo kanpulim lapak sudubo supak ngokkédém. Kangkanopé muluk bipé émdak. Ké supak muluk bidubo. Wow, aipé kapodak, katok color gíma, ekdom guarantee binadak. Odokké silokké video sé sagobong, odokké appíngé like, share, comment mobilang, ajon kídí ngok next video pé, bye bye.